Swastiastu. Rahina mangkin titiang nyoba nganggé akun puniki siaran langsung ngwacén cerpén basa Bali utawi satua bawak. Cerpén sané jagi wacén titiang inggih punika cerpén pakaryan sawitran titiangé saking Karangasem, inggih punika I Wayan Wikana. Cerpéné puniki ngamolihang jayanti kaping tiga ring acara lomba nyurat cerpén Bulan Basa Bali warsané puniki, inggih punika warsa 2020. Cerpén puniki ambil titiang ring buku Pupulan Cerpén miwah Puisi Mabasa Bali, terbitan Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Inggih cerpén sané jagi wacén titiang mamurda Dedosan. Suksema niki sané sampun nyarengin. Dedosan. Buka teteh gunung, tangkahné Ketut Putra, nanang baat unduk ané nimbinin. Tuara ada ipian jelé ané teka ngaba pepesen. Nanging unduk sagetan teka tusing ngorahang. Unduk ané tusing ada pajalan, pepineh baana lakar maragatang. Buka tusing ada buah karma ané melah, yén sandingang baan pratulung ané sabilang wai ipun pupunina. Ping telu ping pat, ipun ngunjal angkihan lantang, sambilanga negtegang bayu. Nanging pamuput osah bayuné tusing ja ilang. Pepes suba nyidang ngliwatin pakeweh krama. Kadi rasa krama ané lakar anyud di arungan pasihé nyidang liwat baana. Jani, pakeweh padidi tuara nyidang liwatang. Rasa bimbang Ketut Putra tuturanga padidiana. Somah ipuné, elingané masih tusing ja engsek. Uli endihan ainé ngencorot, kanti degdeg tur engsek, elingané masih tusing katahanan. Jengahé kliwat, di tengah genahé masaré, ipun ngeling gruang-grueng, makejang sambata. Jelé pajalan idupné kasambat, luunga ané taén tepukina, sahasa telah tusing ada gunané. Cekcek di témboké makejang ngengkebang suara, tusing ada bani mamunyi. Beli, amen ento suba beli ngayahin kramané. Ngalihang pajalan rikala nemun pikobet, apaké tusing dadi tanggehang pelih ané nibénin pianak iragané? Kéto Luh Putri matakon, uli genahné masaré, sambilanga ngeling sisikan. Beli, aliang malu pajalan unduké ené. Da beli mamegong, buka kéto. Miribang lakar ada pajalan, ulihan karma ané suba tandur beli. Kéto buin Luh Putri nyambungin. Ketut Putra bengong tusing masaut. Tusing ada pajalan lén tepukina. Lakar ngliwatang pakéwehané. Ipun tuah bisa ngunjal angkihan lantang, tusing masaut. Beli, kal kudiang niki, Beli lakar siep? Luh Putri maakin Ketut Putra ngisiang limané mabekel crekcekan yéh paninggalan. Kudiang men, suba dadi awig, suba pelih iraga, tusing resep tekén pianak. Tusing pedalem beli pianaké. Ketut Putra tusing masaut. Petakoné ento sujati ngaénang keneh ipuné ngancan remuk. Rerama nyén ané tusing ngelah rasa pedalem, getihné padidi ané enu muda, lakar nanang panes pait pajalan idepné. Di kenehné teka patitakon, jani getih padidi tusing liwat ban. Dija gunané dadi bapa? Sanget tusing maguna ipun dadi rerama. Rikala pianak padidi anyut di arungané, tusing ngidang ngalihang pajalan apang slamet. Makelo ipun mapineh, yén kenehang saja buka apa né orahanga ban somahné. Yén tusing awakné ané nulungin pianakné, sira buin? Disubané makelo mapineh, pasautné Ketut Putra bawak. Sing, Ketut Putra magedi. Keneh ipuné sujati sanget matatu. Tusing ngidang masih ipun nanang sedih ané kaliwat. Yéh paninggalan ipuné makebior, Luh Putri nguntul tandalan yéh paninggalan. Semengan suaran kulkulé suba katepak, nyarengin endagan matan ainé sisi kangin. Katepak nganutin wilangan lakar ada paruman désa ané dahat penting. Paruman ané patut kajangkepin olih sami krama désané, muani uyadin luh. Inggih, minabang kramané sami sampun jangkep, pamargi pasangkepané jagi kakawitin. Ketut Putra mamungkah parikrama paruman punika. Sujati tangkahné dekdek remuk. Apa ané lakar kawacén buin kecek tuah dadi pajalan pianakné. Ida dané minabang sampun uning, napi sujati unteng pasangkepané mangkin. Pasangkepan sané nénten ngenjekin rahina sané sampun kacumponin ring wuku sakadi sané lintangan. Meh cihna pasangkepané mangkin dahat ting mabuat. Désané keni leteh, keni leteh sangkaning bikas pianak titiangé sané iwang ring sesana. Sangkaning parilaksana manusa, nyamanin laksana beburon. Mamadu tresna sareng beburon. Indiké punika dahat ngawinang désané cemer. Tulah i manusa macumbu sareng beburon. Parilaksana kadi punika patut keni dedosan, sakadi sané mungguh ring awig-awig, patut ipun kasepekang désa. Barak biing Ketut Putra nlatarang iwang pianakné. Tur Dedosan apa ané patut nibénin manut isin awig-awigé totonan. Siosan indiké punika, désané patut ngamargiang upakara pamayuh gumi lan ngawéntenang upakara guru piduka, anggén ngresikin lan nunas pangampura antuk iwang pamarginé puniki. Inggih, patut kadi panikan jero bendésa, sira ja sané ngawi leteh, ngawi cemer, patut keni dedosan munggah. Tetujoné nénten ja tios, mangda natah sané dados genah iraga iriki, setata nemu dana kertih tur rahayu. Kéto silih sinunggil kramané nyambungin, negesang daging tetujon awig-awigé ané kasurat. Jero, ampurayang titiang nyelat. Boya ja titiang piwal sareng daging awig-awig. Sampun sapatutné iraga ngamargiang daging awig-awig désané, mangda désa iragané sukerta. Nanging, indiké niki patut malih pinehin. Putu Sutresna kantun kalintang alit. Mirib durung ja kapineh sané kalaksanayang punika sujatiné iwang. Pekak Sastra matur alus. Yéning dados antuk titiang, upakara pamayuh gumi lan guru pidukané kémanten dumun margiang. Dedosan sané sampun kasurat, ngiring ja tanggehang dumun. Napi lakar panadiné Putu Sutresna ngamargiang panes pait guminé? Tuuhné kalintang alit. Durung pantes ipun kakutang. Ngiring, yatnain dumun. Kéto Pekak Sastra buin nyambungin tur mabéla tekén kawéntenané Putu Sutresna. Inggih, patut nika jero, ngiring ja kayunin malih. Titiang cumpu sareng pangandikané Pekak Sastra. Patut masih iraga nguratiang sira sané sujatiné pantes keni, lan sira sujatiné sané durung pantes. Ampura jero, yéning sampun munggah ring awig-awig, jeg margiang, sampunang malih wénten matawahan sakadi ring pasar. Pandarti, ané kakaonang dugas pamilihan bendésané marasa tusing cumpu. Ketut Putra sayan bingung. Alih uli isin kenehné ané paling dalem, ipun sanget kenehné mabéla tekén pianakné. Nanging, lakar kasambat singsal yéning awig-awig ané suba munggah tusing kamargiang. Ring awig-awig, tusing ada munggah watesan yusa. Yéning masolah kaon, ngawinang désané cemer, patut kena dedosan kasepekang. Makelo ipun mapineh, krama désané masih pada sepi. Makejang suba nawang, kenehné Ketut Putra buka taluh apit batu, makejang pelih. Luh Putri tileh ngeling sigsigan. Uli ibi nganti jani, yéh paninggalané terus kacrekcekan baan sepet kenehné. Ningehang makudang kramané maan pajalan luung, ada rasa degdeg kenehné. Diastu ento tondén madan pamuput. Napi buin pinehin jero? Margiang sampun awig-awigé. Jero jagi piwal. Pandarti buin nundunin awig-awigé apang majalan. Ningehang patakoné Pandarti, Tangkahné Ketut Putra ngajak Luh Putri buin nengsek. Baat angkihané rasanga. Ampura jero, titiang uning, pepineh jeroné sarwa iwang. Ngiring niki kayunin. Titiang manah, ten perlu Putu Sutresna kasepekang ngantos kakutang. Dadosné puniki, sujati tuah dedosan sané sinah ring sekala, dedosan sané gumanti tetujoné mangda kramané sané malaksana nénten patut jerih jagi masolah boya malih. Sané dahat mabuat, sujatiné pamargi upakara pamayuh miwah guru piduka anggén nunas iwang ring Buana Agung. Manut titiang, icénin dedosan sané tiosan, dedosan sané maguna antuk nguah parilaksanané I Putu Sutresna. Kéto masih mangda maguna anggén iraga sareng sami. Yéning cumpunin, icén Putu Sutresna ngresikang luu sané wénten ring wewidangan désané. Utamané luu plastik, sané sujatiné agengan pamarginé ngawinang désané leteh, turmaning rusak. Siosan matetujon ngresikin jagat, Putu Sutresna taler pacang molihang pendidikan sajeroning nguratiang kelemahan. Setuju, setuju pisan. Becik ika. Titiang dahat cumpu. Sakabesik krama désané cumpu ring panikan Madé Srawana. Luh maka miwah muani, makejang maanggutan. Diastun liu ané marasa cumpu, panyutetné Ketut Putra ané ngisiang. Ketut Putra buin ngunjalang kiang. Apa ané lakar dadi pacutetan, ipun dogén ané nawang. Krama désané ngantosang baan tangkah madur-duran. Ketut Putra bingung mapineh. Krama désané napi pandarti ané lakar katinutin? Ketut Putra pinaka jero bendésa raris mabaos, "Inggih, yéning nika sampun kacumpunin sareng-sareng, ngiring, nika margiang." Pandarti mapiteh, makiré ngalih tegakan ka bucu. Inggih, puput kadi asapunika cerpén utawi satua bawak sané mamurda Dedosan pakaryan I Wayan Wikana saking Seraya Karangasem. Inggih, wantah asapunika sané prasida katur, ledangang pastika akéh kaiwangan titiang ritatkala ngwacén sesuratané puniki. Matur suksma wau sané sampun nyarengin nonton siaran langsung rahina mangkin. Inggih, suksma antuk uratian Ida Dané sareng sami. Dumugi semeton titiang sami pada kénak rahayu. Tur mrana Covid-19 puniki digelis matilar utawi pralina saking jagaté. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma.